Haji nyusul mulu kan. Alasannya nyoding, menyoding. Nyoteng nih, nyoteng tetep penyanyi muda. Lelaki mah bisa bisnis bisnis, tahu-tahu Lenis. Ada perempuan yang ngenis. Makan sebuah. Lelaki memang akalnya adanya begini nih dulu nih, dulu nih, ini cerita nih. Zaman dulu. Punya pimpinan meninggal. Iya. Ngomong sama bininya, malu gua mau nemenin pimpinan ono, kesian keluarganya, kalau bukan gua yang nemenin siapa? Tiap malam itu pergi sore pulang pagi, pergi sore pulang pagi, dan nyampe mah kagak ke rumah almarhum. Tahu-tahu nyangkut di mana mulu, dapat aja 2 bulan ada yang nyusul. Boeng. Katanya bunting. Untung orang udah kagak rajin lu, Mbak. Rajin lu, boeng. Udah nikah kan? Lelaki udah anak gareng cepot udel, mau ngikut bapak apa mau ngikut ibu sampean? Abdi mah kumaha abah we, abah mangkat mangkat ngaler, abah nggak ngulon mangkat ngulon, umpami parantos dangdos nama supaya we enggal ke panggung apa gitu. Ah. Ujungnya mau bener itu. Pak, tersangka mah teh pendiam namanya, setia namanya, tapi kumaha eta teh boga barang teh sembarangan wae. Urang mah ulah anu sejen wae dibagi, anak dibagi. Sabar ceriwis mah pengen. Ujung gitu emaknya mandi diintip. Bagaimana, Mak? Ya bisa punya mau di aku gareng. Waduh. Dia lelaki, aku lelaki. Dia punya cinta, aku pun sama. Apa kayak organ marakan? Pimpinan soleh. Itu gimana dawalah saya mah begini, Mak. Selagi mak masih bunting, biarin saya tungguin, bukan apa-apa namanya orang bunting. Apa butuh apa-apa, nanti misalnya emak nanti udah lahir mah, lah biarin saya tinggalin. Sebab saya ke emak teh gak ngerasa emak telek, saya ngerasa emak kandung. Ya takutnya nanti diri sampean yang disangka dawala, sedangkan ibu juga nggak ngerasa berbuat apa-apa, apa-apa, tahu-tahu kejadiannya kayak gini. Orang lain mau ngomong apa kek? Hidup di dunia memang begitu. Kalau kita nurutin orang lain, mah kita benar diomongin, kita salah apalagi. Kalau kata Haji Mistan mah kita miskin dikatain, kita kaya disirikin. Yang penting selagi kita jalannya masih benar, kayak kereta mah di jalan yang benar, lebih biarin. Bahasa kerennya mah anjing menggonggong kafilah tetap berlalu. Yang penting kita benar. Yang penting kita masih menjalankan syariat-syariat dan Gusti yang Maha Kuasa. Ya, terima kasih atuh anak. Sampainya para dewa di Tegal Karang Tumaritis yang dipimpin pada Panci Narada. Kakang Sema, dewa dewa dewa. Kaulah ya. Tuh, Ki Lurah Semar Badandaya udah gak ada di Tegal Karang Tumaritis, masuk masuk masuk. Datang teman, datang, datang teman. Salam semua. Wara Sutiragen mana Ki Lurah Semabadan aya? Baru aja meninggalkan ini Tegal Kang Kemalitis yang gak disangka Kakang Semar omongannya aja setia, tapi kenyataannya emang gak setia. Boleh jadi lelaki mana juga tuh dikhianatin begitu mah dia mau tahan. Iya, saya mau air mah gampang sih. Sesabar-sabarnya lelaki. Ya bis memang dari apa sebab saya dibilang tidak setia, masih belum ngaku. Udah jadi saksi. Dari sore kita jadi saksi terus. Siap jadi saksi, sudah siap. Warasuti Raden sedang berbadan dua, kira-kira itu teh lelaki mana yang ngebikin bujangan apa ada istrinya? Nggak jadi soal, yang penting mah pertanggungjawabannya ada. Jadi perempuan mah kan kita 1000 kali nggak pengen dimadu, kalau emang nasibnya dimadu mau bagaimana tuh? Yang penting laki kita sayang. Ya kebetulan yang datang ini ke Tegal Karang Kumalitis ya. Jadi Kakang Semar juga nanya kayak gitu, kira-kira lelaki mana yang udah bikin saya berbadan dua, sedangkan saya nggak tahu ini berbadan dua karena hamil atau karena penyakit. Sebab kayak makan masih nggak ngerasa dimakan, kayak pakai masih nggak ngerasa dipakai. Ya mungkin dewa lebih tahu, sebab dewa yang maha kuasa di alam pewayangan. Ya kalau emang kira-kira ini perbuatan lelaki, lelaki yang mana? Biar nanti saya nyari, saya minta pertanggungjawaban, sebab saya juga kayak makan nggak ngerasa dimakan. Dengan kata emak saya, mak, mamang mah dewa. Jangan lagi kejadian yang sekarang, seminggu yang akan datang dewa mau udah tahu. Apa emak saya secara nggak langsung zaman sekarang mah akan ada istilah genderuwo niru-niru manusia. Perempuan lagi tidur dipakai nggak kerasa. Ada perempuan yang dipakai sama lakinya sampai 2 kali nambah nggak kerasa. Untuk rajin lakinya bebenah dewek. Lelakinya bebenah dewek, peperen dewek. Gitu dia nggak apa-apa kalau emang lakinya. Wajar ya mah. Iya lah, namanya orang laki. Ya kalau bahasa kasarnya mah kalau kayak yang lain mau diprosodin dia memakai gunting. Cekres atau melongok. Kelihatan tuh yuyu. Jadi Warasuti Raden benar-benar nggak tahu. Ya kalau tahu mas saya kasih tahu pada Kakang Semar yang nggak disangka wanita yang kelihatannya benar, yang kelihatannya setia, tahu-tahu bunting bukan perbuatan lakinya mah. Buat mempertanggungjawabkan Warasuti Raden, jangan salahkan dewa kalau akhirnya Warasuti Raden mau dibawa ke kayangan, diceburkan di kawah chandra di muka supaya apa? Lebur dosa-dosa Warasuti Raden. Ini udah perintah dari Yang Pramestu Betara Guru Umpama Warasuti Ragen gak ngaku. Warasuti Ragen bakal dibawa ke kayangan, diceburkan di kawah chandra dibuka. Kasih tahu aja Warasuti Ragen, lelaki mana yang udah membuat diri sampean kejadian berbadan dua. Ah, dewa Buddha kali ya. Iya, benar kali dia. Apa tadi mas ngomong dia kayak nggak ngerasa, dia kayak nggak tahu, tahu-tahu perutnya gede. Sekarang masih nanya aja lah, buat apa jadi dewa tuh? Bang, orang bunting siapa kita tahu. Dewa palsu ini mah. Benar, kalau dia benar juga dia tahu lelakinya mana. Jangan kudu dewa aja bertindak, biarin saya yang nyari lelakinya, saya suruh nikahin sama saya. Sebut sama dewa. Dawala. Jadi maksud Dawala teh ngebela Warasuti Ragen lah. Kalau bukan emak, emak mah moal saya bela. Bagus jelek juga, biar materi juga, bukan tiba sehari 2 hari, setahun 2 tahun, sampai puluhan tahun ini di Tegal Karang Tumaritis yang masakin, yang nyuciin saya. Kalau bukan saya yang ngebelain, siapa lagi? Jangan-jangan udah kalinya ngebikin ini teh perbuatan udah sampai nedeng ini wah begitu. Iya. Udah gua dua di kepalanya. Lagi masak mangkuk gua lagi. Ya mak juga bukan mah benar materi. Zaman sekarang pada wala jangan lagi sifat materi kan. Orang tua kandung aja anak buat diperkosa. Udah jangan kita cari lelaki yang lain. Dawala aja udahnya kita tutup. Dawala aja udahnya kita bawa ke kayangan jagat suralaya. Demak mundur mana? Sebelum di dalam. Ya terus saya tadi mah lagi ngirisin bawang, Bang. Udah. Kaki kecap kalau belum mah. Telur kali. Enggak, sudah. Tadi emak lagi ngelapin kaki kan. Ete mak taruhin tomat dikit. Tomat, taruh tomat. Iya. Tomatnya habis, taruhin air sekali. Iya. Pakai mas. Pakai kue, Del. Nah, gua mau bencinya dibenci sama dewa. Bawaannya sewak benar. Nah, kenapa Warasuti lagi disuruh mundur pada diri sampean? Sebab karena urusannya masih dah. Kapal paribasa kebolang kepati gepeng seperti ikan peperek boleh ngedeng-deng. Kalau emang nyawa saya masih ada, saya ngelawan dewa. Berani diri sampean pada dewa lah, kagak berani dia saya mundur. Tiap-tiap saya berani ngadepin, berarti saya berani. Beresin, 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 beresin. Dan bukan cuma Warasuti lagi akhirnya diri sampai juga bakal dibawa ke kayangan jagat suralaya. Coba-coba bawa. Kalau emang kira-kira gue udah jadi mayat, bawa dah. Kalau gitu diri sampai bakal ditangkap. Udah kakak nanti sudah. Bangsa Kristen Tukangnya butumur malam ini mau keleh. Dawalanya kita anggap nggak ada apa-apanya, pengebisa nggak ada apa-apanya, pengaruhnya lebih daripada dewa. Ya, kalau nggak bisa dianggap sepele. Jangan-jangan Semar ini biar pakai juga nempel di undian. Pengaruhnya wah. Aku Batara Yama punya ajian angin topan. Mau ditiup pada angin topan, jangan lagi sifatnya si Udel bakal paribasa gunung ditiup pada diri aku kuat mau itu gunung. Batara Yama teh atuh tukangnya gunung. Masa tukangnya gunung kudu keleh. Iya, ya dicabut. Belum. Baris lagi belum ada dicabut. Sebaris lagi belum dicabut. Emang apaan? Tukangnya umur ini. Singkong belum. Tukang cabut singkong. Si Kolo itu. Iya. Tulang kerawang. Ini mah bisa dia. Nggak pengen terus ya. Ayo, bakal dibuang di sampai pada angin topan. Jangan lagi dewa lu. Sebenarnya gua juga bingung. Lawan dewa teh rasanya gua takut bisa. Bukan tidak nggak takut, tapi kata Batara Yama kita punya pengaruh lah, pengaruh apaan? Gua bingung lu tumben-tumben. Ilmu yang kita memang nggak punya. Terbawa kucing kali. Ah, kalau kata kita mau begini, ini berkah dari orang tua kita. Nah, itu. Tong wara sifatnya emak bener, emak tereke. Kalau emang kita benar-benar sayang mah, ngebawa berkah buat diri kita. Doanya manjur. Ya. Makanya yang namanya anak jangan kalau bisa mendoraka sama orang tua. Melawan orang tua. Melawan sama orang tua busuk, jadi orang tua teh. Susah. Nggak sedikit modalin buat anak kecil ku gede ngeblon pendidikan. Kalau kita pikir-pikir, kita mah ngebalas budi orang tua moal mampu anak. Hah? Ini Bapak Haji Kenny ngadain acara kayak gini. Iya, apa? Ini tuh sebenarnya yang disakitin anaknya, cuman orang tuanya ngikut. Kita doain ke sono ini, sebab ini mah katanya apa namanya, ucapan man, bayar ucapan. Jangan ditagih pada Alif yang sakti, jangan ditagih pada yang punya tempat sini, sebab kayak utang mah ini utang udah dibayar. Ditagih malam. Sebab mau intel lakon kawin kontrak. Nah, sekarang udah terlaksana nih biar kesoninya pada sehat. Amin. Yang ngantre biar panjang jodohnya, panjang umurnya yang sekarang mah. Amin. Sebab yang namanya jodoh maupun tadi sore-sore kita bilang jodoh memang gak gampang. Segala sesuatu yang pergi dari kita jangan lagi tibang banda, kali punya nyawa mau diapain, so? Apain? Nggak bisa kita puri nyawa. Semuanya titipan dari Yang Maha Kuasa. Yang namanya titipan suatu saat bakal diambil sama Yang Maha Kuasa. Udah kue biasa. Si Yuli kuenya lemah. Yang Maha Kuasa. Kita kehilangan laki, kehilangan bini, kehilangan anak, kehilangan harta, kita anggap aja itu teh berarti Yang Maha Kuasa lebih sayang daripada dia. Mudah-mudahan harta kita yang udah pergi biar balik lagi, datang yang lebih banyak. Bukan gitu, kawan-kawan? Jamaah, oh jamaah, alhamdulillah. Apalagi ada Ustaz Maulani. Eh, jangan aku pulang itu pada ya angin kentut ya. Iya, benar. Angin apa kek? Kita minta dijabah nih bapak, bapak Semar, emak, jabang baik. Kalau emang itu jabang baik yang ada di perut, ya ngasih pengaruh, masih pengaruh bisa. Iya, iya. Kalau ada kejadian kita kehilangan nyawa di lebak ini, lu nitip Nah, emang lu nitip emak gua lagi bunting, nitip sama utang gua di warung kopi, lu bekas kopi 100.000. Jadi keberatan gua. Kata lu gua bayarin apa 700.000 gede. Banyak temen utangnya. Yang utang bulan. Banyak kan itu utang. Tak ulung. Iya. Asal asal ngopi utang, asal ngopi utang, asal utang ngopi. Ya, untung aja tukang kopinya Aas. Iya. Kita kenalin utang nih, Bang. Rajin dia mah begitu. Merajin gimana kita nabuk ini menyusul. Tadi kita baru datang, dalam mau nyusul. Yes. Tapi berempat mau disusuin kita. Nah itu disediain susu yang panas. Disusuin. Kata kita udah susunya udah kadaluarsa. Itu yang akhirnya direbus. Udah. Iya, siap. Panjang. Ayo terus. Nyari dangin yang lebih panjang lagi dah. Ayo, berarti masnya bener-bener nggak salah, man. Ini teh ujian dari Yang Maha Kuasa kan Bapak kita. Disangka para dewa gak kuat lawan si Dawang. Sekarang mau begini, tarik mundur aja pasukan. Eyang mau minta bantuan sama Arjuna. Dawala kalau bukan Arjuna ya rasa diri Eyang gak bakal mau dibawa ke kayangan jaga Suralaya. Yang menerus ya udah. Jadi Eyang gak mau balik dulu, nggak, Eyang masih belum ke bawah. Warasati lagi mau balik. Ya baik, kalau gitu hati-hati yang jadi Eyang mau ke Madukara nemuin Arjuna, mangga bawa pasukan yang lain, tarik mundur ke kayangan jaga Suralaya. Baik. Mundur, mundur, mundur. Bersama Arjuna. Anjeunna rada mundur dari Tegal Karang Tumaritis. Maksudnya meminta bantuan kepada Arjuna Satria Penengah Pandawa supaya Dawala Warasati langit ke bawah, ke bawah kekayangan jagat Suralaya. Tunda Tegal Karang Tumaritis. Kita ceritakan sampainya Panci Narada di hadapan Arjuna Satria Penengah Pandawa. Arjuna Icuria Kaula Eyang selamat menghadap Eyang Panji Arjuna. Masuk Eyang, masuk. Hancur nanti mas saya kalau dia dosa, kalau kagak ya kan ketahuan orang tua sampean teh udah jinak sehingga hamil. Kata siapa, juragan? Ada buktinya? Kalau nyangka orang mah jangan tiba nyangka aja, perlu ada buktinya. Nah, itu kan dulu, itu kan Tahu prosedurnya. Kudu ada aturannya, juragan. Apalagi juragan orang hukum, orang negara. Sebagai Pantes kadang-kadang tiba maling ayam mau habis dipukulin, giliran koruptor aja miliaran rupiah boleh cuma cengir. Celangah celengir. 2 bulan udah keluar. Dapat aja 2 bulan udah keluar, modern sekali. Maling ayam bertahun-tahun. Iya, tiba maling cangkokan dia udah mau mati. Lah iya. Pikirannya gimana? Gua heran. Siapa yang maling cangkokan? Ada, nggak boleh disebutin. Kalau gitu diri sampai mau ditangkap pada diri aku, coba coba tangkap nggak? Coba. Aku punya pusaka panah roda dan rasa dalam. Langsung temuin Wara Siti Rakyat ini, temuin. Yang ngebelain sampean Udel melayang saking Jomentara Modar. Siapa lagi yang ngebelain sampean? Aman. Ya kan tadi saya bilang jangan lagi sifatnya nggak dibawa ke kayangan, dibawa juga saya siap. Jangan lagi nggak diceburin, diceburin juga saya siap ya. Kali emang udah nasib saya sampai di sini, umur saya sampai di sini. Ya sekarang mau bilang aja, ibu, lelaki mana yang udah membuat ibu berbadan dua? Ibu juga nggak ngerasa, tahu-tahu kejadian kayak gini. Perempuan mah kalau apa bunting gak ngerasa ya. Sepulas-pulasnya perempuan juga tuh kalau digawe mah kerasa. Saya peduli. Penurun, jangan-jangan yang nggak gawe ini kayak ayam kali, jadi gak kerasa apa-apa. Ada yang menjiwat ya kayak ayam. Ayam apa is? Itu ayam kate. Jadi itu kayak Udah, saya emang gak ngerti gawean kayak ayam kata, udah. Iya. Jadi pengen jelas ya. Udah. Bang nempel doang turun. Eh, udah, jangan ngedengerin si sama, hancur ngedengerin sama nenek teh. Acara live streaming di YouTube ongko deh anjeunna. Wayahnya ini teh Sutiragen mau dibawa ke kayangan. Iya, silakan. Yang Arjuna nggak mau ke kayangan ya nggak usah, ada kesukaan Arjuna. Nah, apa tuh? Godogan cap kucing pakai susu. Masih ada. Dulu mah Kesukaan Arjuna mah itu sama kunyit. Dulu pabrik di Temulawak. Ya udah, nggak usah repot-repot, kapan saya datang ke kayangan mangga. Ayo, Sutiragen diri sampai mau dibawa ke kayangan. Eh, Sutiragen. Benar-benar berbadan dua diri sampean Sutiragen. Ya maafin saya ya. Ya tadi dibilang pada Kakang Semar, siapa yang udah membuat saya hamil, tapi saya nggak ngerasa, benar-benar nggak ngerasa. Ya kalau ngerasa masih ngaku atuh ya. Maling mah mana adanya mau ngaku, maling mah mau ngaku ini. Ya kalau gitu diri sampean teh bakal diceburkan di kawah Chandra dibuka. Ya saya pasrah ya. Ya kalau emang udah nasib saya kudu mati di kawah Chandra di muka, nantangin tuh, nantangin. Ya udah, Kakang Panci Narada bawa Waras Sutiragen di hadapan Batara Yama, ceburkan di kawah Chandra di muka. Mangga, mangga, mangga. Batara Yama, saya iya atas perintah Pramesti Batara Guru ceburin udah. Moga dia gak mau aku. Maafin Batara Yama ora Suci Ragen. Batara Yama cuma menjalankan tugas yang gak jadi soal. Masih diimpleng. Ya kalau emang saya kudu mati di kawah Chandra di muka, mundur ya, mundur, mundur, mundur. Kaca kaca batas. Sekarang Sutiragen udah tiba, nama wujudnya mudah hancur di kawah Chandra di muka. Mateng bisa. Hah? Mateng. Ini buat pelajaran, lain kali kalau bisa sama kita tong boro sifatnya dosa gede, dosa kecil juga kalau bisa jangan kita jalanin. Kita jalanin. Hmm? Setiap perbuatan kita, boro-boro gedenya, kecil pasti ada balasannya darinya Maha Kuasa. Modal, modal, modal. Baik. Sutiragen diri sampai bakal diceburkan di kawah Chandra di muka. Saya ikhlas. Jangan ada tuntutan. Ya moal ada tuntutan, mangga mangga. Mangga, mangga. Bakal diceburkan warna Sutiragen di kawah Chandra di muka pada diri aku.